Allerta in Casteddu pro tres casos de salmonellosi cunfirmados in sas ùrtimas dies. Deretu sa ASL at aviadu sas indàgines epidemiològicas pro averguare dae ue est cumintzadu su contàgiu e si bi sunt focolajos ligados a atividades de ristoratzione. Chimbe sas pessones interessadas. Su primu casu pertocat a unu patziente de una comunidade terapèutica resurtadu positivu a sa salmonella de grupu E a pustis de su ricòveru in su prontu sucursu de su Policlìnicu de Monserrato. Sos acertamentos fatos dae su Servìtziu de Igiene Pùblica però no ant bocadu a campu àteros contàgios intre sos òspites o su personale de s'istrutura. Su segundu casu est ligadu a una chena in unu locale de Casteddu, una fèmina at acusadu sos sìntomos de s'infetzione a pustis de aer manicadu puddu pacu cotu. Sas indàgines ant sejadu unu focolaju chin àteras tres pessones resurtadas positivas. In unu tertzu casu sa positividade a su virus l'an iscoperta in s'ispidale oncològicu Businco. Su patziente at fatu aperitivu in una atividade de ristoratzione Nemos est grave, ma a pustis de sas intossicatziones dae botulinu in trìbulas chi ant bidu duas pessones mortas in sa fiesta latina de Monserrato, s'alerta est arta meda. Chentusetanta milliones de euro pro fravicare batoschentos òperas pùblicas e infrastruturas, partias in oto bandos printzipales e unu in annanta in s'àmbitu de sa programmatzione pluriennale duamiza e bintichimbe duamiza e bintisete de sos traballos pùblicos presentada custu manzanu in Tàtari. Su dinare est destinadu a pònnere in securesa e torrare a nou caminos, pontes, centros urbanos e fràvicos pùblicos e a interventos pro che bocare sas barrieras architetònicas e s'eficientamentu energèticu ispartinados in totu su territòriu regionale. Sos abisos pùblicos si sunt tancados su trinta de capidanne e in custa prima fase an a finantziare belle batoschentos progetos presentados dae sos entes locales. Sas dimandas chi non sunt intradas pro mancàntzia de fundos s'an a recuperare in sas gradatòrias cando an a pònnere àteru dinare. S'assessore sutalìniat chi ant partecipadu totu sos territòrios e cada comune at presentadu una mèdia de batos tres istàntzias, sinzale chi su mètodu at permìtiu a cada comune oportunidades parìviles. Sa provìncia de sa Gaddura Nord-Est Sardigna, naschia a su postu de cussa de Terranova Tèmpiu, est operativa. Custu manzanu in su Palatu de Carrera Nanni ant fatu sa prima sètia chin s'insediamentu de su Cussizu Provinciale, sa convàlida de sos eletos e sas comunicatziones de su presidente Settimo Nizzi. Semus cuntentos mannos ca semus ponende in campu su chi amus pèrdiu in belle bìndich'annos. Ischimus chi si depet traballare meda e amus a fàghere su chi est netzessàriu pro su bene de sos tzitadinos e de su territòriu, at nau Nizzi. Sas prioridades sunu viabilidade, iscola e ambiente. Bintises sos comunes rapresentados dae sos deche cussizeris, totus in una lista ùnica presentada su bintinoe de capidanne. Su primu atu formale pertocat su caminu de Monte Pino, ispèrdiu in s'alluvione de su duamizaetrèichi, sos traballos pro la torrare a apèrrere non che sunu galu acabados. Semus arribados chi parte de su traballu fit zai fatu, mancabat s'acordu finale chin sos entes interessados, sutalìniat Nizzi, e como est uficiale e depimus petzi isetare chi ch'acaben sos traballos. Unu progetu chin s'obietivu de provare a lis torrare su chi che l'ant tiradu a fèminas e traballadoras vìtimas de violèntzia bortas meda subia in intro 'e domo. Aziende Agricole Accoglienti est unu modellu de inclusione annoadore frutu de un'acordu intre sos assessorados a sos servìtzios sociales e a s'agricoltura de su Comune de Nùgoro, sa Coldiretti e sa cooperativa sociale Alle Sorgenti Progetto A. An a esser bator sas fèminas interessadas dae su progetu, chin unu cuntratu de decheoto meses, chin s'ispera chi in su tempus sian semper de prus sas aziendas chi dan sa disponibilidade issoro. S'assessore comunale a sos servìtzios sociales sutalìniat chi sa punna est de rèndere sas impresas agrìculas partes in càusa de sas atziones in àmbitu sociale e territoriale, capassas de acollire pessones in conditzione de fragilidade pro mèdiu de percursos istruturados e professionalizantes. un'òasi birde in intro de sa tzitade chi chistit un'àrea archeològica de primore, una de sas prus interessantes de su panorama regionale. Semus faeddende de su parcu de Tanca Manna in su bichinadu de su Nurache e a pustis de medas annos sunt cumintzados sos traballos pro lu ricualificare. Sos problemas fini medas, sa presèntzia de disgàrrigas abusivas, fràvicos abbandonados, àndalas e percursos cumprumìtios. S'amministratzione comunale at apaltadu sos traballos e intro su duamiza e bintises s'àrea s'at a pòdere travicare e frunire dae su puntu de annotu turìsticu, archeològicu e ispàssiu. Non sunu mancadas sas polèmicas de sos nugoresos ca ch'ana secadu unos cantos àrbores. S'assessore Marco Cano at sutalineadu chi est istadu fatu sighende sos inditos de sos tècnicos e pessende a riforestare chin fundos novos. Una borta acabados sos traballos sa tzitade at a pòdere godire de un'àrea atretzada totu s'annu in securesa.